şuranın delik olmasının yüzünden içine hep çamur dolmuş, su dolmuş. Çamurla birlikte burada buraları çürütmüş. Şuradan komple çürütmüş buraya kadar. Buraları tamir edeceğim de. Şurayı yapsalarmış yani böyle bir şey olmuş. Kolayla pas temizliği. Asitli olması gerekiyor. Gayet başarılı. Biraz daha asitli olsaydı daha iyi reaksiyona giriyor pasta kolu. Buradaki delikten içeri galiba inşaat kumu doldurmuşlar. Şu an deniz kumu çıkıyor arabanın içinde.
Bu kadar kum çıktı. Bir inşaat yapacak kadar kum çıktı. Kum da olmuş işte. Bu da çürükmüş buraya. Gittiği yere kadar şu boyansın. Boyanın tozu bile yapışsa yeter yani. Evet, burayı da zımparaladım. Kırmızıyla göreyim diye boyadım ya. Marşbiyelin üzerindeki çürükleri ben temizledim. Zımparaladım, boyadım. Şimdi üstüne galvaniz saç kesip koyacağım. Şimdi bazı yerlerine şu en azından uç taraflara sunfix yapacağım ki iyice çelik birbirine yapışsın yani. Kaynak gidip kaynak attırabilirim ama gördüğüm şu, kaynak atıldığı zaman kaynak noktalarından daha fazla çürüyor araba. Bir de bu kaynak tutacak bir malzeme değil, çok ince bir malzeme. Şu an tutmaz yani, şeydir, çürük malzeme. O yüzden ben sunfix'le yapıştıracağım yani. Sunfix şu şekilde yoğurdum ben. Karıştırdım birbirine. Bunu süreceğim. Sonra da silikon sürerim. Sonra kapatırım burayı. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.
get up, nah I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Ucu kötü olmasın diye kaporta çekicini çok kullanmadım. Şu şekilde kapladım galvanizajla. Altına da iyice siyah silikon sıktım. Bir altında da zaten şey var. Sunfix var. Vida var. Altlardan da vidaladım zaten. Şu şekilde. Bir tane önde var. Şurada var. Bir de kapının burada var. Şimdi üstlerimi macunlayacağım, boyayacağım.